Me lub a li tom ko, lub mic tom ko kom yog lub tau tom. Qhov mas tsis pom kev, chob tsis tau koob li ne. Me nyab, pab chob koob rau niam seb. Tau niam. Niam hlob niam ntxawm, neb tuaj los? Wb tuaj. Muab tag zog. Niam hlob, es ob peb hnub no nyob dab tsi na? Ob peb hnub no peb nyob txawv khaub ncaws ua paj ntaub tej tom no peb tsaug lawm thiab os. Li los es nej noj rau lub caij twg os? Peb twb yuav noj rau lub 1 hlis xiab saum no. Li los. Es niam ntxawm, hnov lawv tias pem nej muaj ib tug ntxhais nrog rau pem Suav puas muaj tiag na? Muaj tiag los mas me nyab. Li nej puas hnov xov lawm li os? Twb tsis hnov xov li os. Niam hlob thiab niam ntxawm, neb tuaj los? Wb tuaj. Me ntxhais, koj mus dab tsi hnub no koj mam los txog koj na? Mus ua si tom tej tod xwb mas. Txhob mus ua si los ntxov tsev os. Aw, twb los no mas. Es puas tab kuv los txog tod es hnov nej tham tham ntshua vwm, nej tham dab tsi os? Peb tab tom tham hais tias tom teb zos muaj ib tug ntxhais raug lawv nyiag mus rau pem Suav lawm na. Los. Niam hlob niam ntxawm, kuv tus ntxhais loj loj thiab nws tab tab ncauj li, neb tuaj txog neb pab qhuab ntuas nws kom nws tsim txiaj thiab, tsam ib hnub nws ua li tug tom nej kuv ho nco nco nws os. Ua li mas, me ntxhais, koj niam twb yug tau koj es tu tau koj loj hlob li ko lawm, noog koj niam tej lus hais, koj niam hais qhov twg yuav tsum noog noog koj niam tej lus thiab os. Twb noog noog thiab mas. Noog noog yus niam tej lus qhuab lus qhia, yus mus qhov twg tej los yuav hais yus niam, yus mus tham Hmoob tej los yuav tham tej uas yus paub xwb, txhob lam tau lam tham ib tsam ces yus ho raug lawv dag yus coj mus muag rau pem Suav zoo li tus tom peb zos thiab os. Lawv li lawv ruam ruam es lawv thiaj mag nyiag xwb os, peb tej no peb tsis yuav nyiag lawv os. Me ntxhais, cas koj tawv ncauj luaj li os? Phem rau koj ko lwm hnub mus niam tsis quaj kiag li os. Ces niam ntxawm, nej nyob ib tuaj ib hnub li no ces yuav tsaus ntuj wb mus tsev lawm. Nyob ib pliag rov mam mus mas. Yuav tsaus ntuj thiab ces wb mus lawm. Ces mus neb ho tuaj. Me nyab, twb tsaus ntuj thiab mus ua hmo noj. Ua li os niam. Peb nyob rau tiam no tib neeg txoj kev nrhiav noj tiam no nws tsis zoo tiam yav thaum ub lawm. 你好。 好，好。 Yawg hlob Los Tav, tau ib ntus no koj puas muab khoom muaj lawm na? Khoom dab tsi mas? Os, tej nyuag khoom paj tawg tshiab uas koj sib xa xa tuaj rau kuv xwb mas. Os, cov khoom ntawd los? Muaj thiab los mas, tab mas ib ntus no mas ua coj hla mas nyuaj heev mas tus nqi siab os. Os, tus nqi siab txawm tias li cas los xij peem, tsuav yog nrhiav tau xwb, tam sim no kuv cheem tsum xav tau lawm ces koj kav tsij nrhiav, yog tias nrhiav tau no mas ho hu xov tooj tuaj rau kuv, kuv tuaj txais ib qho na. Ua li mas, yog koj tsis nrhiav tau kuv mam tsa nrhiav tuaj. Ua li ntag. Ua li mas. Thaum noj neeg npaj siab tuaj nrhiav cov ntxhais Hmoob toj siab uas lawv tsis nco ceev faj. Koj txiv, cas koj tau nyiaj ntau luaj li na? Poj niam tsis paub ces tsuas yog muaj nyiaj ces siv xwb los mas. Es koj ua dab tsi tau ntau luaj? Tsis paub ces tsuas muaj nyiaj ces khaws siv xwb los mas, cas pheej noog ntau luaj li. Tsis paub txhob noog noog. Nws tus txiv na, nws ua dab tsi nws cas tau ntau luaj, nyuaj siab luaj li. los tau. Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi os? Ua cas ib tug no tsis pom koj xa khoom tuaj kuv li mas? Koj hais cov khoom dab tsi mas? Cov uas koj tib xa tuaj kuv li na. Cov ko ces zaug no nyuaj heev thiab neeg paub lawm ces ua nyuaj heev ces yog tias tus nqe li qub xwb ces kuv tsis ua lawm na. Koj sib zog coj tuaj kuv es kuv mam li muab ib npaug nqe rau koj mas. Yog tias tau ib npaug ntxiv thiab no, kuv mam li nrhiav tau txoj twg mam hu tuaj rau koj. Li ntawd na, hnub twg tau mam hu rau koj na. Ua li ntawd. Txiv ntxawm, koj tuaj ncig tiab los? Yog mas. Es koj nyob qhov twg tuaj na? Kuv nyob qhov no pem roob pem xwb os. Es nej lub zos nyob hav deb thiab nej txoj kev mus pem nej zos mus qhov twg mus na? Peb lub zos nyob pem roob pem, txoj kev nram peb ces koj kuv mus nram ntug kev nkho, muaj txoj kev taug roob ntawd pem ces koj mus txog xwb mas. Li os, ces kuv mus ua ntej, koj ncig kiab ntsis koj mam los nawb. Ua li ntawd. Tso npawg nrov ntsis na, cov ntawd tsis hnov os. Nej ua dab tsi tus muam? Kov xov tooj xwb os. Kov xov tooj los? Koj tuaj mus dab tsi os? Kuv yuav tuaj mus yos hluas nkauj pem nej zos na has. Los tuaj mas, pem peb zos kuj muaj peb tus ntxhais thiab os, tuaj mus seb puas pab nyiam os. Es yog li koj twb yog muaj txiv los koj tseem yog hluas nkauj na? Es tseem yog hluas nkauj os. Li los? Es nrog nej hais lus puas tau na? Tau mas. Es wb mus pem peb os. Tau lawm, tej thaum muaj sij hawm rau. Koj lub npe hu li cas thiab koj puas kam muab koj tus npawb xov tooj rau kuv? Os, kuv lub npe hu ua Hmoob no, tau mas. Hnov tau os. Mus pem peb tso mas. Ces mus koj ho tuaj. Tom qab nkawd tau sib muab xov tooj thiab sib tham hauv xov tooj ntau zaug ua rau tus ntxhais ntseeg siab rau tus txiv neej nyiag neeg no lawm. Ces ntu sij hawm ntawd nkawd sib tham ua rau nkawd sib zoo li muaj txoj kev sib hlub heev, ces tau muaj ib hnub tus txiv neej nyiag neeg txawm hu xov tooj rau tus ntxhais li no. Hu maiv rau tus hluas nkauj seb seb. Dab tsi os? Hnub no koj puas xyeej os? Kuv xyeej mas. Yog koj xyeej ces koj tuaj pem roob es kuv tuaj coj koj wb mus ua si os. Xyeej mas es yuav tuaj ntsib koj qhov twg? Ntawm roob xwb mas. Li ntawd mas. Ntshe yuav tau siv me ntsis tshuaj rau. Koj twb tuaj txog los? Tuaj txog mas. Es wb mus yom? Es nyob tej no xwb mas, nyob tej no xwb, ib pliag yuav rov qab mus tsev os. Es wb mus nram kiag, kuv yuav me ntsis khoom rau koj. Es nyob tej no xwb mas. Koj qhov no dub sav. Wb mus. Tam sim no muaj khoom lawm na. Muaj khoom los? Koj npaj tuaj na. Koj coj tuaj nram qhov chaw wb sib ntsib os. Yuav tuaj rau lub sij hawm twg na? Koj tuaj kom cuaj xib tuaj nrad. Os, li na, ces tuaj na. Tuaj txog los? Txog lawm. Tus no yog kuv tij laug. Los. Kwv, tsis muaj dab tsi ces koj nqa lub hnab no thiab mus tom kiab yuav mus nce khoom peb mus hmo. Ua li ntawd, ces koj nrog tij laug nyob no ib ntsis, yog tsis pom kuv los ces koj nrog tij laug mus tom kev, kuv los peb mam mus tsev na. Ua li ntawd. Tau nyiam los. Ces lub sij hawm ntawd nkawd nyob ib me pliag ntawd tsis pom nws tus hluas nraug los ces lub sij hawm ntawd tus yawg Suav laus txawm coj tus ntxhais Hmoob mus lawm. Mus muag tsis pom kwv los ces ib mus tej mus tej tod. Ua li ntawd. Ces peb ua neej nyob rau tiam nim no muaj ntau nkawm txij nkawm hluas uas lawv nyuam qhuav sib yuav ces lawv pheej nyiam saib xov tooj, nyiam saib Facebook, nyiam saib YouTube tej ntawd. Ces kuj muaj ntau nkawm txij nkawm kuj ua neej kaj siab lug, tab sis kuj muaj ntau nkawm txij nkawm kuj ua neej ntxhov siab kawg li thiab. Koj mus dab tsi los na tus muam? Los ces nrog kuv caij tsheb mus thiaj tsis laj muag. Kuv thiaj caij tsheb mus, kuv thiaj mus nram nej lub zos. Rov qab muaj khoom dua lawm os. Rov qab muaj thiab los? Rov qab cov tau hov quaj li na. Tab sis tus no ces koj npaj tsheb na, kuv siv tshuaj lawm ces tso kiag hauv tsheb xwb na. Ua li los? Khoom no na. Hauv, hauv. Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi yawg? Tuaj yuav me ntsis khoom na. Khoom dab tsi mas? Tej nyuag khoom sib yuav yuav xwb mas. Tej khoom ntawd los? Muaj me ntsis thiab mas, tab mas ntsis no mas kim os. Li coj kuv mus saib os. Khoom nyob no ne. Ua yog. Mos kawg 1213 xyoo xwb hos. Ob tug no koj muag li cas na? Ob tug no los, ib tug kuv yuav muag 100 vam. Ob tug nqis me ntsis mas. Ub, ntshe tsis tau los, koj yuav tus twg ces yuav xwb, ib tug 100 vam. Nqis me ntsis mas. Ub, ntshe tsis tau. Ua li ces kuv lam yuav tus tom no. Cas tau nyiaj ntau dua ne. Alo, ua dab tsi os? No, puas yog Yawg Plaub Maiv ne? Yog mas. Kuv yog Los Pav os. Tuaj tom ub no muab khoom los? Muab khoom los? Li ces kuv tuaj tam sim no. Coj kuv mus saib khoom saib. Khoom no ne. Tau. Cov no yog cov kuv nyiam nyiam ntag. Yog li ces nyiaj nyob tag nrho hauv no lawm. Tau, coj mus. Saib nyiaj rau seb. Ub, nyiaj ntau li ntau xwb. Ub, koj txiv, zaj nam no zoo thiab. Ab, koj tsis saib ces cia kuv mam li saib kuv los mas. Kuv tsis saib saib lawm os. Tso ces mus ua su xwb na, es kuv mus nram hlob lawm ib pliag kuv mam los. Koj niam, koj tau su siav tsis tau na? Twb tsis tau as. Ua yog poj niam dab tsi ua cas tas lawm tsis tau ua su thiab lauj? Paub tias luag tej tshaib plab no cas? Luag tej tseem saib zaj fim no tag mam li mus ua los mas. Muab rau kuv saib seb, cia li mus ua su, paub luag tej tshaib plab no cas? Tej poj niam no mas cas tsis tau hauj lwm kiag lauj. Koj tus ntsej muag ko zoo no na. Koj puas paub tias kuv poob nyiaj poob txiaj ntau npaum li cas yuav koj los? Hnub no koj tseem tsis xav nrog kuv nyob, koj tseem khiav rau ub rau no thiab. Yog hais tias koj tseem ua li no thiab kuv yuav coj koj mus phais tsib muag ntag os. No, yog hais tias koj tsis xav nrog kuv nyob, cia li hu xov tooj mus rau koj tej txheeb ze nram koj lub teb chaws, hu kom tau ib tug tuaj hloov koj chaw koj thiaj li yuav dim. Hu tam sim no. Kuv yeej tsis hu li. Tam sim no koj nyob kuv txhais tes lawm, koj puas paub hais tias koj zoo li lub qe kuv nyem, hnub twg ces koj tawg hnub ntawd xwb. Cia li hu tam sim no. Koj tsis muaj cai lawm. Tam sim no cia li hu. Li ntawd koj tuag na ho. Tsis paub ntshai nram luag tej muab coj pub kab tas. No mas, es koj yog leej twg os? Kuv yog niam laus Hmoob na. Niam laus Hmoob twg na? Niam laus Hmoob es thaum ib peb kawm ntawv ua ke na, koj tsis paub kuv los? Os, koj txawm yog niam laus Hmoob ntag los? Es koj puas tau yuav txiv os? Es kuv twb yuav lawm os. Los twb muaj tsawg tus nyuam os? Twb muaj ob tug lawm os. Los. Es hnov hais tias koj pem Suav los no es puas muaj tiag na? Muaj tiag mas. Es nej pem ko es puas tau zoo thiab na? Tau zoo heev li os, peb mas nyob nkaus nkaus xwb os, peb twb tsis ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Peb ces nyob khoob es ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb xwb os, twb tsis ua ib yam hauj lwm dab tsi li, nyob siv nyiaj xwb os. Es yog tias koj nyiam tuaj no ces ho tuaj pem peb no mas. Es yuav ua cas thiaj li tuaj tau mas? Es yog koj tuaj ces kuv mam li nrhiav neeg tuaj tos koj. Yog li ces cia thaum twg zoo caij nyoog kuv mam li hu tuaj koj. Ua li ntawd na, ces nyob zoo koj niam Luag Seej. Muab kuv lub xov tooj los. Koj cia li tau kov kuv lub xov tooj no, yog tsis li ntawd koj mag tiav caj dab koj puas paub? niam, koj tau tshais siav tsis tau na? Kuv twb tshais siav tag lawm. Koj tshais siav tag ces tso tshais dua kuv los wb noj tshais kuv yuav mus txiav taws. Koj niam, koj nyob es kuv mus txiav ib khib taws rau tsam peb hmo txog 30 wb tsis tau taws rauv. Li ces mus tsuag los na. Ab, zaum no zoo sij hawm los es, sim hu rau niam laus Hmoob seb puas hnov. Hnov mas, koj yog niam hluas Xeeb los? Yog mas. Es koj hu tuaj muaj dab tsi os? Es zaum no es zoo sij hawm lawm es yuav ua li cas mas? Es ces koj nrhiav lub tsheb tuaj pem peb, kuv mam li nrhiav neeg tuaj tos koj. Yog li ces kuv mam li tuaj. Puas hnov? Hnov mas. Es kuv twb tuaj txog ntawm qhov chaw peb teem tseg lawm es yuav ua li cas os? Los ces koj nyob twj ntawm ko kuv mam hais koj txiv laus tuaj tos koj. Txiv laus, nplooj ntev ua tag. Koj puas yog niam hluas Xeeb na? Yog mas. Kuv ces yog koj txiv laus mas. Tas laus ua luaj. Muaj dab tsi os? Tsis muaj dab tsi os. Yog ces nrog kuv mus. Tom qab ntawd tus txiv uas mus txiav taws nws rov qab los txog. Sab luaj li. Ub, tej poj niam no mus dab tsi qhov rooj cas qhib lug xwb ne? Koj niam, koj puas nyob tsev a? Ub, mov tej los tsis tau ua li thiab, paub tias lawv tej tshaib plab no cas. Tshaib plab dhau, ua su noj rau seb lauj. Ub, poj niam no, twb tsaus ntuj tas mus no tseem mus ua twg thiab ne? Tsis pom los tsev ne. Sim hu maiv seb. Yog tsis tau thiab, hu dua ib lwm thiab seb. Ub, poj niam no yog mus ua twg thiab ne? Hu maiv mus noog tim niam tais lawv seb. Puas yog niam tais? Es puas pom Xeeb Thoj Tshwm tim nej os? Tsis pom li thiab los? Tes ab, puas tab kuv mus txiav ib khib taws lawm, kuv los txog tsis pom lawm xwb as. Tes twb tsis tau sib cav sib ceg dab tsi li thiab na. Tab sis kuv los txog qhov rooj qhib lug twb tsis pom twg li lawm na. Cia kuv mam hu maiv mus noog nram niam laus lawv seb puas pom. Ub, tus poj niam no yog mus no twg lawm tiag li. tais los tsis pom li thiab. Hu mus nug niam laus lawv seb lauj. Puas niam laus ne? Es puas pom Seev Nkauj Tshwm nram nej ko? Tsis pom li thiab los? Tsis pom ces li xwb os. Ub, poj niam no yog mus dua twg lawm tiag lauj? Tim niam tais los tsis pom, nram niam laus los tsis pom li thiab. Nrhiav tau hu rau hu niam tais tuaj seb yuav ua cas lauj. Niam, kuv twb hu mus nug nram niam laus lawv tas lawm, tsis pom Seev li thiab as. Kuv kuj twb noog txiv hlob lawv thiab, noog lawv peb tus hauv zej zos no tas lawv tias kuj tsis pom li thiab na. Ces koj mus tom dab laug lawv seb yog dab laug nyob no ces hais dab laug thiab es neb peb leej tuaj tim tsev no es peb sab laj seb yuav mus nrhiav yuav ua cas os. Ces nej tsuas tsuas, ub, tus poj niam no ua tes mus dua twg tiag lauj? Cas yuav mus rau luag tej ntxhov siab li lauj? Nrhiav tau mus pem txiv hlob lawv hais txiv hlob tuaj sab laj seb yuav mus nrhiav yuav ua dab tsi tiag lauj. Poj niam no, cov niam tsis nyiam yus na, nrog nyob tau ob hlis no xwb cav quag kawg thiab lauj. Laus lawm tau tib tug poj niam zoo no mas kaj siab kawg li yus na. Yog, cas ib ntus no mus muag tau ob peb tug los thiab, nyiaj ntau luaj, poj niam no tseem hluas ntshe yuav tau kom nyob ntu puav yug tau ib ob tug me nyuam rau yog muab muag, tsam laus tsis zoo nqe lawm. Yuav ua cas thiaj khiav tau rov qab ne? Kuv pw hauv no thaum twg lawm? Tej no ntshav xwb cas, koj niam koj twg lawm na? Poj niam ntawd mus twg lawm ne? Cas hnub qub ya dab vog li os ntuj. Tom qab ntawd tau peb lub hlis tus ntxhais Hmoob thiaj li khiav rov qab los txog. Niam thiab niam hlob thiab niam ntxawm, thaum ub nej hais kuv es kuv tsis mloog nej lus, kuv niam cav cav nej, kuv thiaj mus ua si lawv thiaj nyiag tau kuv mus pem Suav, lawv twb tsis hlub kuv, lawv coj kuv mus muag rau ib nyuag yawg laus laus, kuv twb tsis nyiam, kuv thiaj khiav khiav rov qab los txog ntawm nej no. Neb, thaum niam twb hais tsis mloog lus, koj ua rau koj txiv poob ntsej poob muag, ho koj lub koob lub moo nkaus thoob ntuj seb koj mus nyob qhov twg na. Ho ntawm koj txiv wb ces wb tsis yuav koj lawm, seb niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm lawv hais li cas rau koj xwb nawb. Me ntxhais, thaum ub koj niam peb twb hais koj tag lawm ne. Peb twb hais koj tias kom yuav tsum mloog niam txiv lus, mus qhov twg los yuav hais tej niam tej txiv tham nrog nraug los tham tej uas yus paub xwb no, koj tsis mloog peb tej lus. Saib tsam no lawv muab koj nyiag coj mus muag mus tab no lawm, koj mam los peb los yeej tsis yuav koj li os. Koj niam koj txiv tsis yuav koj los peb yeej tsis yuav koj li, kav chawj koj. Cas koj xav mus luaj es koj tsis mus nyob twg pem koj tseem los tsis na? Cia tuag los pw pem xwb mog es tsis los dab tsi, cas tsis nyob twg pem es tsis los thiab. Txawm los los koj txiv tsis yuav koj los, kav tsij khiav mus kom deb deb txhob los na. Ces peb zaj yeeb yam nws los xaus li no xwb, tshwj xeeb thov nej sawv daws lub suab npuaj tes rau peb xwb sab. Puas pab tau nej os, puas pab tau rau nej cov tub cov ntxhais muaj kev ceev faj xyuam xim os? Xyuam xim na, tus yawg Suav no mas ntaus neeg phem. Hais tsis noj qab nyob zoo rau sawv daws. Nyob zoo zoo tshiab kom ib yam li tias peb zaj no mas ua los rau cov ntxhais hluas lossis cov niam tsev sawv daws saib ua kev kawm na yog. Thov kom xyoo tshiab no mus peb haiv Hmoob kom txhob muaj tej no ntxiv lawm na.